Adiu a totis e benvenguts en Pr'aquí, l'emission de ràdio dels liceans de Sassarnin. Anam vos passar la cronicas Seriós a tubar, puèi anam escotar un pauc de musicas, Diary of Dreams de The Wedding e Artus Helias. Las Seriós a tubar. Adissiatz a totes e a totas e plan venguts dins la nòstra cronica La Seriós a tubar. D'uèi anem presentar una seria sonada American Horror Story. Aquesta seria que conta nau sasons es fondada sus un principi plan especific. Un pauc coma lo tèma de la nòstra cronica del mes passat, Black Mirror. Es una seria ambe totas las sasons que son independentas. Cada sason es una paur que carcanta los òmes dempuèi fòrça temps, coma per exemple las malautiás mentalas dins la segonda sason sonada L'Asil, los assassins dins la dernièra sason ont los personatges se fan assassinar dins un camp de vacanças. La seria es pas forçadament facha per far paur, mas puslèu per descredibilizar las paurs dels òmes. Los personatges son la màger part del temps ridiculs e estereotipats, çò que balha un costat risolièr e mens esglasiant als episòdis. American Horror Story es estada produsida per Brad Falchuk e Ryan Murphy. Es estada produsit lo 5 d'octobre de 2011, mas cal esperar novembre 2017 per poder lo véser sus las platformas Netflix o encara Canal Plus. Aquesta seria a succès foguèt primada mantunes còps al Quebèc. Vaquí, mercés plan d'aver escotat la nòstra cronica. Al còp que ven, èra La Seriós a tubar amb Meryl, Zenon e Justine. aus sos amics e companhons. Mièjanuèch quand serèt qu'èra, mièjanuèch quand serèt qu'èra, mantun còp lo punt de jorn, e mantun còp lo punt de jorn. Au per me moton dins la rena, au per me moton dins la rena, brutèt tempèsta a la maison, brutèt tempèsta a la maison. Gaha lo pau darrèr la pòrta, gaha lo pau darrèr la pòrta, truc-sec, patac, sa Janeton, truc-sec, patac, sa Janeton. Son aquò gala las promessas, son aquò gala las promessas, d'un bos mas e de l'amor, d'un bos mas e de l'amor. Vos mèris a jòc que seré dauna, vos mèris a jòc que seré dauna, dauna de tota la maison, dauna de tota la maison. E adara en soi vòstra esposada, e adara en soi vòstra esposada, que mi truques tres còps, que mi truques tres còps. Lo matin l'autre au vrèspe, lo matin l'autre au vrèspe, l'autre de se per colacion, l'autre de se per colacion. Aprèp aver escotat aquestas musicas, anam vos passar ma cronicas, los jòcs vidèos, puèi un pauc de musica, Attack of the Dead Men de Sabaton e lo Calque vas pas res de Tric Trac. Lo jòc del mes. Los Templars, la Poma d'Eden e los Assassins son lo còr d'aquel jòc del mes, Assassin's Creed, una de las mai grandas licéncias de jòc vidèos de tot temps, opausant los Assassins als Templars dins mantunas epòcas istoricas coma la Revolucion Francesa, l'Atge Mejan, la Revolucion Industriala e l'Antiquitat. Aquela licéncia es subretot coneguda per sas intrigas e sa confrontacion entre lo bon e lo mal. Los Templars cèrcon la Poma d'Eden, un artefacte capable de controlar lo libre arbitre. Volon l'utilizar per far desaparéisser lo mal dels còrs umans. Los Assassins, eles, volon amagar la Poma d'Eden, mas per que deguns poguèsse pas jamai l'utilizar. Los Assassins son una confrontacion secrèta. Son coneguts per lor discrecion subrerealista e lor arma iconica, la lama secrèta, una pichòta lama amagada jol braç. Dins Assassin's Creed, joguetz un cobai d'Abstergo, una societat fondada pels Templars al jorn d'aduèi. Mercés a l'Animus, una maquina futurista vos farà tornar dins lo còs d'un de vòstres ancèstres, un assassin. Assassin's Creed es un jòc narratiu ont lo jogaire evoluís dins un luòc e un temporal istorica. La trama principala es constellada de missions e istòrias segondàrias. L'assassin es subrefòrt, mas pas immortal. Lo jòc recompensa fòrça la discrecion e l'infiltracion. Mercés a lors capacitats subreumans, los assassins son capables d'escalabrar la màger part dels bastiments. De mai, l'assassin dispausa d'un arsenal d'armas, barlòcas e capacitats coma las lamas trèvas o la vision d'agla. Assassin's Creed es una licéncia majora e vos balharà segurament mantunas oras de plaser. Çaquelà, la licéncia a fòrça evoluït e los cambiaments entre los mantunes episòds son grands. Èra lo jòc del mes presentat per Milo e Ulysse. Adissiatz. attack and force the enemy to turn back. And that's when the dead men are marching again. All Soviets men never again, attack of the dead, 100 men facing the red. Once again, 100 men charge again, die again. All Soviets men never again, attack of the dead, 100 men facing the red. Once again, 100 men charge again, die again. Two combatants spar, Hindenburg against the Tsar, moving 12 battalions large into a Russian countercharge. They'll be fighting for their lives as the red enemy revives. Russians won't surrender, no, striking fear into their foe. And that's when the dead men are marching again. All Soviets men never again, attack of the dead, 100 men facing the red. Once again, 100 men charge again, die again. All Soviets men never again, attack of the dead, 100 men facing the red. Once again, 100 men charge again, die again. And that's when the dead men are marching again. All Soviets men never again, attack of the dead, 100 men facing the red. Once again, 100 men charge again, die again. All Soviets men never again, attack of the dead, 100 men facing the red. Once again, 100 men charge again, die again. All Soviets men never again, attack of the dead, 100 men facing the red. Once again, 100 men charge again, die again. All Soviets men never again, attack of the dead, 100 men facing the red. Once again, 100 men charge again, die again. Ara la cronica de Veituras, un sègle d'autòs. Puèi un pauc de musica, Eminem, Mockingbird, Bric-a-brac, lo bossut. La Citroën 12 cavals, escainomada Deuche en francimand, es una veitura de la marca francesa Citroën e una de las mai produsidas amb 5,1 milions d'exemplaris. Foguèt produsida de 1948 a 1990 a Levallois-Perret, a París, e a Mangualde, al Portugal. Una equipa d'especialistas se forma, menada per Pèire Boulanger e compausada de Alphonse Forceau, Pierre Meyer, Jean Muradet, per conceptualizar la veitura que serà la 12 cavals. La veitura deu respondre a de critèris fòrça estrictes per respondre als besonhs dels franceses. Deu aver quatre plaças assetadas, 50 quilòs de bagatges transportables, 60 quilomètres per ora, tres vitessas, consomant sonque 3 litres als 100 quilomètres e aisida de condusir. Lo slogan del projècte: quatre ròdas jos un parapluèja. En 1949, 250 exemplaris son dejà assemblats a Levallois-Perret. Es una veitura estudiada per èsser fòrça maniabla, aisida d'utilizacion e pas brica pesuga. Los conceptors an tot estudiat las especificacions, mas an pas afinat los detalhs, qu'èran pas la tòca del projècte. Ara, la Dos Cavals es un simbòl de la França, es la veitura la mai venduda de França e fa partida de la cultura populara francesa. Ara, podèm passar a la rubrica tecnica. La veitura, produsida en mai de 5 milions d'exemplaris, possedèt quatre motors diferents. A mesura que las versions apareisson, lo primièr de 375 centimètres cubes, puèi 425 centimètres cubes, 435 e 602 centimètres cubes. Lo motor èra plaçat a l'avant de la veitura. La veitura èra una traccion, es a díser qu'es a l'avant de la veitura que tracta. La veitura a un pes de 475 quilogramas a 575 quilogramas. Podiá anar a 60 quilomètres ora a la primièra version duscas a 115 quilomètres ora sus las seguentas. Èra longa de 3,8 mètres e larga de 1,4 mètres. Utilizèron de magnesium per la suspension, lo lum èra inspirat de las luciòlas e la tòla de la teulada èra per èsser mai legièra. Aquí per la rubrica e al còp que ven per un sègle d'autòs. Yeah. I know sometimes things may not always make sense to you right now. But hey, what Daddy always tell you? Straighten up, little soldier. Stiffen up that upper lip. What you crying about? You got me. Hailie, I know you miss your mom, and I know you miss your dad when I'm gone, but I'm trying to give you the life that I never had. I can see you're sad, even when you smile, even when you laugh. I can see it in your eyes. Deep inside, you wanna cry, 'cause you're scared. I ain't there, Daddy's with you in your prayers. No more crying, wipe them tears. Daddy's here, no more nightmares. We gon' pull together through it, we gon' do it. Laney, uncle's crazy, ain't he? Yeah, but he loves you, girl, and you better know it. We're all we got in this world. When it spins, when it swirls, when it whirls, when it twirls. Two little beautiful girls looking puzzled in a daze. I know it's confusing you. Daddy's always on the move. Mama's always on the news. I try to keep you sheltered from it, but somehow it seems the harder that I try to do that, the more it backfires on me. All the things growing up as Daddy that he had to see. Daddy don't want you to see, but you see just as much as he did. We did not plan it to be this way, your mother and me, but things have got so bad between us. I don't see us ever being together ever again, like we used to be when we was teenagers. But then, of course, everything always happens for a reason. I guess it was never meant to be, but it's just something we have no control over, and that's what destiny is. But no more worries, rest your head and go to sleep. Maybe one day we'll wake up and this'll all just be a dream. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that upper lip up, little lady. I told ya, Daddy's here to hold ya through the night. I know mommy's not here right now, and we don't know why. We feel how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. It's funny, I remember back one year when Daddy had no money. Mommy wrapped the Christmas presents up and stuck 'em under the tree and said some of 'em were from me, 'cause Daddy couldn't buy 'em. I'll never forget that Christmas. I sat up the whole night crying, 'cause Daddy felt like a bum. See, Daddy had a job, but his job was to keep the food on the table for you and Mom. And at the time, every house that we lived in either kept getting broken into and robbed or shot up on the block. And your mom was saving money for you in a jar, trying to start a piggy bank for you so you could go to college. Almost had $1,000 till someone broke in and stole it. And I know it hurt so bad it broke your mama's heart. And it seemed like everything was just starting to fall apart. Mom and Dad was arguing a lot, so Mama moved back on the Chalmers in a flat, one-bedroom apartment. And Dad moved back to the other side of 8 Mile on Novara. And that's when Daddy went to California with his CD and met Dr. Dre and flew you and Mama out to see me. But Daddy had to work, you and Mama had to leave me. Then you started seeing Daddy on the TV, and Mama didn't like it. And you and Laney were too young to understand it. Papa was a rolling stone, Mama developed a habit, and it all happened too fast for either one of us to grab it. I'm just sorry you were there and had to witness it firsthand, 'cause all I ever wanted to do was just make you proud. Now I'm sitting in this empty house, just reminiscing, looking at your baby pictures. It just trips me out to see how much you both have grown. It's almost like you're sisters now. Wow, I guess you pretty much are. And Daddy's still here. Laney, I'm talking to you too. Daddy's still here. I like the sound of that chair. It's got a ring to it, don't it? Shh, Mama's only gone for the moment. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that upper lip up, little lady. I told ya, Daddy's here to hold ya through the night. I know mommy's not here right now, and we don't know why. We feel how we feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise Mama's gonna be alright. And if you ask me to, Daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world. I'ma buy a diamond ring for you. I'ma sing for you. I'll do anything for you to see you smile. And if the mockingbird don't sing and that ring don't shine, I'ma break that birdie's neck. I go back to the jeweler who sold it to ya and make him eat every carat. Don't fuck with that. A l'ombreta d'una alba, ja nos assombrava. A l'ombreta d'una alba, ja nos assombrava. Ja nos assombrava ençà, ja nos assombrava enlà, ja nos assombrava, ja nos assombrava. Un boçut per a passar que la regardava, un boçut per a passar que la regardava, que la regardava ençà, que la regardava enlà, que la regardava, que la regardava. De qué gaitas tu, boçut, ton agach es sorne? De qué gaitas tu, boçut, ton agach es sorne? Ton agach es sorne ençà, ton agach es sorne enlà, ton agach es sorne, ton agach es sorne. Soi pas un boçut, pichona, soi lo drac, la bèla. Soi pas un boçut, pichona, soi lo drac, la bèla. Soi lo drac, la bèla ençà, soi lo drac, la bèla enlà, soi lo drac, la bèla, soi lo drac, la bèla. Pòdi siás mal fes un drac, te vòli pas mostre. Pòdi siás mal fes un drac, te vòli pas mostre. Te vòli pas mostre ençà, te vòli pas mostre enlà, te vòli pas mostre, te vòli pas mostre. Lo drac li sautèt dessús, prenguèt Provenzano. Lo drac li sautèt dessús, prenguèt Provenzano. Prenguèt Provenzano ençà, prenguèt Provenzano enlà, prenguèt Provenzano, prenguèt Provenzano. A l'ombreta d'una alba, ja nos assombrava. A l'ombreta d'una alba, ja nos assombrava. Ja nos assombrava ençà, ja nos assombrava enlà. Mas lo drac te finta, mas lo drac te finta. Èra Lo boçut de Bric a Brac. Ara anam passar al cinèma, Per delai de los fumes. Per delai los fumes. Adiu a totes. Mercé plan de nos aver escotats. Al còp que ven. Mercés a vosautres. Ara anam vos passar Stuck in the Middle de Stealers Wheel e seguida de Barbarira de Nadau. Puèi la cronica rap. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. I'm so scared in case I fall off my chair. And I'm wondering how I'll get down the stairs. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. Yes, I'm stuck in the middle with you. And I'm wondering what it is I should do. It's so hard to keep the smile from my face. Through Adiu a totes e planvenguts dins nòstra cronica sus la tòca del rap. Anem començar per las sortidas del mes de decembre. En aqueste moment, i a agut fòrça sortidas d'albums totes diferents. En primièr, Zola sortiguèt son album Survie lo 20 de novembre amb plan bons convidats que son SCH e Leto. Dins la version fisica, lo rapaire originari d'Evry a ajustat quatre musicas bonus pels crompaires del CD. Aquelas musicas, Bad B, Sanchez, Mauvais Choix e Vista, an fait fòrça plaser al public. Kalash Criminel sortiguèt tanben son album Sélection Naturelle lo meteis jorn que Zola. Las 17 musicas comptan cinc collaboracions amb Niska, Nekfeu, Big Flo e Oli, Jul e Damso. Lo rapaire originari del Còngo-Kinshasa denóncia l'explotacion de las minas de sa patria perque provòca conflicte e pauretat. Lo rapaire Vald a tanben sortit un projècte que lo mescla amb los rapaires de son pròpre labèl Echelon Records. Lo projècte se sona Echelon Volume 1 e a fòrça plan marchat. Aquò a balhat fòrça visibilitat als pichons rapaires de Echelon Records. Actualitat del mes de decembre. Pendent una intervista, lo rapaire Kalash Criminel diguèt qu'entrepen una collaboracion amb lo cantaire Michel Polnareff. Lor discussion sus Twitter es risolièra. Recomendacion del mes de decembre. Vos recomandam un collectiu de musica que mescla techno, hardcore e hardstyle amb rap francés. Son nom es Casual Gabbers, amb notament Von B. Crave o Evil Grimace. Aqueste mescladís se sona la frapcore. Adiu a totes. Nouvelle fois, c'est dans ma bouche. Cache mon Glock dans le sac de boue. Les diamants font du bruit quand je bouge. Paire de Dior sur la Mucha droga dans la casa de la niña. Un peu marron, j'ai déjà enterré mon âne. Hein, nine o'clock au nine is barré. Je mets ma cagoule dans le mall quand même reconnu. Crac, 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 dans la casse, on le sait le menu. Moi j'ai déjà le gros, ma femme a pris le Glock mini. Hein, Paname c'est miné. GLE à 20 ans, le gang au-dessus de la moyenne. Hein, dis-moi comment faire, dis-moi comment faire sans mentir. Je pense qu'à mes affaires, dis-moi comment faire pour les oublier. Je veux la moula, moula, la moula, moula. Je veux la moula, moula, yeah. Dis-moi comment faire, oh. Exprès dans la portière, je suis quelqu'un, c'est le minimum. Tu paies pour ta bitch, ok, mais faut au moins qu'elle soit bonne. Ouais. Moi, je suis joli. Les petites attestent, ils me voient, ils se disent, faut que je sois comme lui. Moi, j'ai 20 ans, je reste comme un vieux. J'occupe mes neveux en GL. Gagne ma confiance au fil du temps. Pas de décembre à janvier. Ce soir dans la cité, le bruit du moteur résonne. On fout la mort ici, mon corazon. Personne peut me retenir, je vais leur faire du sang. Je froisse mes billets, rentre dans ton portefeuille. Dis-moi comment faire, dis-moi comment faire sans mentir. Je pense qu'à mes affaires, dis-moi comment faire pour les oublier. Je veux la moula, moula, la moula, moula. Je veux la moula, moula, yeah. Dis-moi comment faire, mon frère. Fuck les putes et fuck les mpila. Trop peu de gentils, beaucoup de vilains. Ils croient quand même pas qu'on a chaud de ces cons. Qu'est-ce qui va se passer, c'est que des humains. Vrai diamant, tu vois quand tu zoomes. Vroom, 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 soleil disparaît quand on roule. Si je déboule chez ta mère, tu vas te boucher les oreilles. Toujours sous bonnet Vuitton, en dessous y'a mon auréole. Y'a mes négros dans la kitchen. On repère les fumas, on va les catch. XXL, bah ouais, la taille du pocheton. Si ma bitch veut une bitch, je vais lui acheter. Est-ce que t'as fait tout ça à mon âge ? Cocaïne, cocaïne, c'est de la poudre et de la neige. Dis-moi comment faire, dis-moi comment faire sans mentir. Je pense qu'à mes affaires, dis-moi comment faire pour les oublier. Je veux la moula, moula, la moula, moula. Je veux la moula, moula, yeah. Dis-moi comment faire, mon frère. C'est dans ma bouche, cache mon Glock dans le sac de dos. Les diamants font du bruit quand je bouge. Paire de Dior sur la tête du gang. sètz fidèl del governament, sètz toti s'arena davant le pòble. Le vòstre engatjament dambe le diable vos mena aprèp a far d'orrors tranquillament. Coma escornat, tustat, forçat, tuat, le casco, le bloquièr e la massua, e mai las armas per fioquejar l'òdi. Avètz la mòrt pels dits e la pordissètz, sètz l'enemic racista que sosca pas, le servitor que marcha sul trotoèr. Volètz l'afrontament, au trobatz, la vòstra violéncia es le cant del porcàs. Sètz la fiertat d'units aparentament, plan protegits, pichatz sus innocents. Dins vòstre cap avètz un trauc badiu, voi véser Satna, seriá plan agradiu. E cridan les que se rosegan le fetge, per carrièra son ne pun ne bate l'èrnha. Vos voldrián plan escanar sens esperar, demandar venjança es la normalitat. Se pèrdon les uèlhs, le cap mès pas l'espèr, ont la demanda dins la man e le moment romegan amassa dins un pargue francés, e es pas possible de ne sortir siodament. Oh, le samuc pòt secar, la luta contunha. Se volon pas trigossar, aquò seriá fòl. Volon enauçar le ton per una causa, aver un dreit e la dignitat d'un vòt. Malgrat le fracàs, se sabon totjorn ligar. Doblidan pas las falhas e le rabinat. Coneisson plan las carronhas de l'Estat. Auèi cantan, cremaràn quand o caldrà. L'injustícia es plan viventa e sap nadar. Au vesèm cada setmana sens jornals. Se cal assabentar per se negar pas, per marchar pas sus la marrida pèira. En caminant jol grand pes de l'opression, la valor de l'umèn s'es perdut le relèu, tractat coma de bestial per la messorga, le respècte se'n va descurbir le masèl bèl. E la lei atalhona dambe la riseta, sas pesadas se veson plan sus la rota. La del còp mortal que davala de París, bastida per avanir la fòrça d'un crit. Davant le portal de fèr d'un cementèri, la solidaritat cargada de negre es venguda véser l'eclat de la miga. Aièr passat, la libertat se morisquèc. Aquestes temps passats, la pudicina s'espandís, mès que de costum, le país put a sentit. L'odor nos enguís amb nas tot escambi. Fin finala, vai l'enveja de vomir. Aquestes temps passats, la pudicina s'espandís, mès que de costum, le país put a sentit. L'odor nos enguís amb nas tot escambi. Fin finala, vai l'enveja de vomir, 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 de vomir. Mercé plan a totis, èra l'emission de ràdio dels liceans de Sassarnís. Bona fin d'annada e nos quitam sus Feel Good, FKJ e Masego. Saw that thing so beautiful. She just hit my heart, oh. Full force and she got me like, I be like, baby, why you so fine? Got to make you mine. So hard to find. They be like, oh, how'd you do the thing? The way that you do it, and she ain't even show nothing. She be walking around so confident, so heaven sent. I think she was meant to knock them daylight. Like, girl, you so fine. Oh, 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 yeah. Girl, you rockin' like, ooh, baby, so fine. Miss Baby, girl, you knock 'em dead. She was so sublime, super fine. She was never lying. front, strutting in the heels or her slides. Either way, eyes on her every single day, week, year. Everyone wondering how she does it with no fear. All that confidence, was it heaven sent? Does it come within? Does it come run out? I don't know. She'll just have 'em running out and in. Man, they want to sin, talking deadly sin with Mrs. Lady. I don't understand why she hit 'em like. Girl, you knockin', babe. Oh, oh, how you do the things you do? Yeah, yeah. Baby, you knock 'em dead. I already said. Ooh, it's pretty at the end.